Moskva Ukraina zıddiyetniñ al etilmesi boyunca dialognı devam etmege azır. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ devlet kâtibi Reks Tillerson aytqanı kibi, bu azırlıqnı Rusiye tış işler naziri Sergey Lavrov ile keçirilgen muzakerelerden soñ kördi. Bunıñ ile Ştatlar ukrain vaziyetine nisbeten öz areketlerini bütün taraflar ile uyğunlaştırmağa azır, çünki Aq Ev zıddiyet taraflarınıñ menfaatını bozacaq añlaşmalarını qabul etmege istemey. Bunıñ ile Devlet departamentiniñ degeni kibi, Amerika Qoşma Ştatları ve Rusiye arasında bazı añlaşmalarını ve olmasına baqmadan, yalıñız bir mesele içün bağnı üzmege istemeyler. Şunı da qayd etmek kerek ki, sentâbrniñ birine qadar Devlet departamenti Moskvanıñ Amerika Qoşma Ştatlarınıñ diplomatik temsilciligini 755 insanğa qadar qısqartmağa qararına cevabını berir. Rusiye temsilcileri Biznes Ukraina eyyetiniñ al etilmesi boyunca muzakerelerge başlamağa azır olğanını kösterdi. Bilgeniñiz kibi, Rusiye ile çalışacaq mahsus temsilcimizni tayinledik, bunıñ ile bütün taraflar içün ketişatınıñ aydın olması içün, çünki muzakerelerniñ iştirakçilerinden bir kimse.